Vajtswv txoj lus tias yog yus tau ib tug poj niam zoo, mas zoo ib yam li tau ib lub pov haum uas tsim txiaj tshaj. Tab sis peb ua neej nyob yog leej twg khaws tau ib lub pov haum no na, pov haum no mas xyov puas haum li los, yog lub twg thiaj haum no los mas. Ces yog yus tau txij tau nkawm zoo ces yog tau pov, yus tau ib tug poj niam tsis haum ces tsis tau pov haum no los mas. Yus tau ib tug txiv hais lus tsis haum ces tsis tau pov haum no los mas. Yog yus tau poj tau sev hais lus sib haum ces yus muaj pov haum no. Ces lub neej txij nkawm zoo uas yog pov haum ntawd na, lub ntawd tsav tau yus ua lub neej zoo no na. Yog yus tau ib lub pov haum tso hauv tsev, yus zoo zoo siab hais tias lub pov haum no mas yuav ua rau kuv muaj nyiaj los yuav ua rau kuv muaj noj muaj haus no ces yus khwv khwv ces yus muaj ntag vim lub pov haum ntawd no na. Cov laus thaum ub lawv ntseeg li ntawd. Ces Vajtswv txoj lus no thiaj hais tias lub pov haum uas yus muaj txij muaj nkawm yog lub ntawd no na. Yog koj tau ib tug poj niam ib tug txiv zoo es nws yog lub pov haum zoo no ces nws los ces nws pab koj ces neb ob leeg sib pab ua noj ua haus ces ib pliag ces yus lub neej zoo ces yog yus muaj lub pov haum zoo ntawd no na. Tiam sis yog lub pov haum no thawb kiag pov tseg me. Thaum kuv muaj ib tug yawg zoo ntawd tiag, nws mas yeej tsis ua dab tsi li mas nyob li nyob xwb mas nws poj niam mas ua laj ua kam mas mus khwv noj khwv haus mas los yuav tsheb rau nws, yuav vaj yuav tsev nkawd nyob. Ces muaj ib hnub ces nws npau, nws ua txuj mus tham hluas nkauj ces nws muab niag niam loj nrauj ces kiag tag nrho ces hluas nkauj los tsis yuav nws ces niam loj los lawv tuaj khaws nkaus lawm ces o, tsis muaj leej twg them tsev ces muab lub tsev muag ces ua cas nyob ob peb hnub tau ib xyoos tom qab xwb ua cas nws niag poj niam uas mus yuav Hmoob ntawd mus yuav kiag ib lub tsev loj loj zoo zoo nkauj rau niag txiv tshiab thiab nkawd mus nyob nkawd ho yus ces ev ib pob pam mus pw rau ub rau no, mus pw tom tswv zos lawm. Ces yog li no ces yus lub pov haum ntawd plam lawm, yus lub pov haum ntawd pawv lawm ces yus ua lub neej txom txom nyem. Txhob pub nej txom nyem ntxiv lawm na mog. Peb cov tuaj no mus tsev txhob pub peb txom nyem na, amen. Txhob pub peb txom nyem, tuav peb lub pov haum kom zoo zoo, tuav yus kom zoo zoo. Kuv pom peb muaj ntau tus txiv tsev nyob teb chaws no pheej tso hais tias poj niam khiav rau pem Suav lawm no. Poj niam mus pem Suav lawm, mus yuav Suav lawm. Ces muaj coob tus tias Suav twb ntaus ntaus thiab cas pheej mus. Tab sis mas peb tsis paub xwb, txog txij koj niag mus pem Suav ces koj tseem ntaus tshaj Suav, muab luag ntaus tshaj Suav. Ces thib no ces yus tus lawm ces yus tsis muaj nkawm, ces yus tu tu siab ces yus pheej tso rau saum Fev tias poj niam khiav li ub li no. Kuv nco pab thaum kuv txiv peb ua neej nyob teb chaws Nplog mas zoo li ntawd tiag. Kuv pom kuv txiv lawv yug tau ib pab qaib yus nqhis nqhis nqaij kawg. Yus tias niam thiab txiv muaj ib tug qaib tua peb noj mas nqhis nqhis no los txhob noj, yug lawm khuv khuv xim txhob noj. Ces ob peb hnub pom niag qaib ntsoos ntsoos yuav tuag, ces muab lub phiab mus khwb niag qaib ntaus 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 qhib plho phiab qaib tsis khiav ces, o, yuav tuag lauj no ces mam, yog li ces yuav tuag ces muab tua peb noj. Mas noj qaib tuag aws thiab, nws twb mus tuag tom tej mus nrhiav tau lawm los tseem tsis tau tsw ces muab coj los hlab noj mas, kuv tsis tau tias nej noj no tab sis kuv noj li ntawd los lawm os. Peb tsev neeg yeej noj li ntawd dua los lawm rau qhov txom txom nyem ces pheej noj li ntawd na. Ces kev txij kev nkawm zoo li ntawd tiag. Thaum lub neej zoo zoo yus tsis hlub yus tsis khuv xim, tos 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 luag tej muab coj kiag lawm mas yus mam pom tias khuv xim. Yog tos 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 muab phiab khwb tsoo qhib twb tsis sawv lawm twb poob lawm mas mam quaj. Quaj yog quaj dab tsi mas, peb cov txiv cov poj niam no na, yus tus poj niam poob lawm yus tus txiv poob lawm yus quaj, quaj kom cov tuaj pom ntawd paub tias yus hlub hlub no es yus tau poj niam sai xwb na. Tiag tiag yus yeej tsis muaj kev hlub. Es nco ntsoov hlub yus tus poj niam, hlub koj tus poj niam, hlub koj tus txiv. Ces kuv tham ib qho li no rau peb. Cia peb ua txij ua nkawm, cia koj yog koj tus poj niam, koj yog koj tus txiv lub ntuj tshiab rau neb na. Ces kuv tham txog lub ntuj os, kev ua neej hauv ntiaj teb no na, muaj qee lub teb chaws qee lub ntuj mas los los nag na, mas koj mus nyob mas koj yeej ua tsis tau dab tsi li na. Ob hnub kuv tias cas sov tag npaum no es tsis los ib kob nag li, lam los kiag ib kob nag nchuav ntws los seb peb puas tau zoo nyob ib pliag. Ces cov yawg txwj laug zaum pw lug no tias peb tsis xav tau nag xib hwb. Peb teb chaws no yog los nag tam sim no ces peb tuag. Kuv tias ua cas mas, peb cov qoob loo tsis tau xav tau nag tam sim no. Yog nag los ces peb cov kas fes cov khoom no yuav puas na, lawv hais ntawd na. Mas muaj tej lub ntuj mas los los nag neeg tsis tshua xav nyob na. Koj mus nyob los los nag tas li xwb, yus ua tsis tau dab tsi li na. Muaj tej lub ntuj mas ho kub kub kawg nkaus li, koj tiv tsis tau li, koj nyob tsis tau li no, tsis muaj ib xyoos twg yuav txias li ntag. Kub li kub xwb, cov niag teb chaws zoo li no yus nyob tsis tau thiab. Muaj tej lub ntuj mas ho no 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 kawg nkaus li, ntshaw kom ib nyuag kub los tsis muaj li mas ua lub neej nte taws txiav taws rauv taws nte tas li xwb, mas kub li kub xwb, no li no xwb ces cov niag teb chaws zoo li no yus nyob tsis tau thiab. No dhau lawm, ua dab tsi los tsis tau, cog qoob cog loo los tsis tau. Muaj tej lub ntuj mas zoo li tim peb lub teb chaws Alaska na, muaj tej lub ntuj mas ho muab tsaus ntuj dhau lawm. Tsis tau txog caij tsaus ntuj los txawm siv tsaus ntuj lawm. Yus ua tsis tau dab tsi li. Lub ntuj lub hnub no twb tsis ntev tab sis tsaus ntuj lawm. Tsaus ntuj tib pliag tas tsis txawj kaj ntug li, kaj ntug kiag tsis muaj pes tsawg sij xwb tam sim pom siav rov tsaus ntuj lawm. Teb chaws zoo no yus nyob tsis tau thiab. Ho muaj tej lub ntuj mas ho muaj cua daj cua dub loj dhau thiab. Yus mus nyob mas cua daj cua dub los thaum twg mas yeej los ua nws vaj tse na, ya tag nrho hauv xyoob ntoo mas dawb pes hlo lawm thiab. Cov niag teb chaws muaj huab cua phem na peb nyob tsis tau thiab. Nej puas xav li ntawd thiab? Puas xav li ntawd? Ces kuv piav rau nej na, kuv txhais qhia nej os. Kev txij kev nkawm na zoo li ntawd na. Yus tsis txhob ua ib lub niag ntuj rau yus tus txij tus nkawm es ua lub niag neej los nag tag li. Los nag yog li cas? Quaj li quaj, tsis pub leej twg hais yus li, ib nyuag hais mas quaj, muab txoj kev quaj los lwv nkaus xwb. Yog koj yog ib niag poj niam quaj tas npaum, koj niag txiv tsis paub no koj nyob li na. Txiv neej yawg li peb no los poj niam hais thaum twg mas npav quaj xwb. Lub niag ntuj zoo li no mas tsis yog ntuj tshiab li lauj, meem txom tshaj plaws li na. Lub ntuj los nag na, txhob ua lub neej tsis pub leej twg hais yus li, hais thaum twg ces quaj, hais thaum twg ces quaj, zoo li lub niag ntuj los nag tas zog li ntawd no tsis yog neb lub ntuj tshiab ib zaug li na. Dhau li no, txhob ua lub niag neej uas ho muab kub dhau lawm. Kub li cas mas? Kub ces yog neb txoj kev siab luv siab heev xwb tiag. Hais thaum twg ces sawv nthawv nthav chim nthawv nthav plhu liab plwb plooj ntag, hais tsis tau li ntag ces thaum twg ces yeej yog tias kav liam txhob hais no xwb ces niag txiv ces yeej yog uv niag niam nkaus nkaus, niag niam los yeej yog uv niag txiv xwb ntag. Hais hnub twg hais thaum twg ces yuav muaj tej co mas nej puas tau pom nej tus poj niam chim, nej cov poj niam puas tau muaj cov nws chim chim ntev ntev na? Koj puas yog niag ntawd thiab na? Es nws tau chim tuaj, nws chim yuav luag 24 xuab moos na. Chim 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 ib tsam nws mam zoo nws siab xyov nws zoo thaum twg, tab sis tau chim tuaj mas yeej paub tias thaum twg nws chim lawm ces yeej paub tias ob hnub tom ntej no mas mam xam. Kub li kub xwb, ua lub neej zoo li no, ua txij ua nkawm kub li no xwb ces ua lub neej nyuaj siab tshaj plaws li. Yus ntshaw luag tej txij tej nkawm uas luag tsis muaj tus cwj pwm no, yus tau ib tug poj niam tau ib tug txiv kub tas zog, hais thaum twg mas kub nthawv nthav lauj kaub tais diav ntsoog tag. Tau cov niag neeg zoo li no mas ua lub neej tsis yog ntuj ib zaug li na. Dhau li no yus ho tau ib niag txiv ib tug txij tus nkawm ho no li no, zoo li lub teb chaws ntawd no tag zog li. No yog li cas mas? Hais lus thaum twg mas hais kom yus txias siab nkaus nkaus xwb. Tsis hais mas tsis hais, thaum twg sib hais mas hais kom yus ob niam txiv no mas hais kom txias yus siab nkaus nkaus xwb, hais kom dej txias paug siab, hais kom yus tu siab rau xwb. Ua lub neej txias zias li no tsis xav ua neej, ua lub neej no, lub neej txij nkawm no no li no, hais li cas los hais tsis tau li no. Qhov no tsis yog qhov zoo, tsis yog lub ntuj tshiab. Dhau li no ho yog tsaus ntuj, tsaus ntuj no ces zoo li cas? Tus niag poj niam tus niag txiv los kav liam li los hais dab tsi mas dub txig tas li xwb. Nej puas tau pom cov zoo thiab? Zoo li luag tej laus hais tias lub ntuj dub yus paub nyob, ho neeg dub tsis paub nyob no na. Ces yus tau txij tau nkawm dub txig chim thiab zoo siab los ntsia tib tug niag os wv tas li li. Pheej zoo li ntawd ces no tsis yog lub ntuj tshiab na. Yus ntshaw ntshaw lub neej zoo, ntshaw ntshaw txoj kev hais lus zoo los yus tsis tau qhov no. Dhau li no yus zoo li cua daj cua dub thiab. Cua daj cua dub ces zoo ib yam li hais tias puas tab kuv niam thiab kuv txiv nkawd na, tab sib ntaus tab sib ceg tas li xwb, tsis muaj peb hnub zoo li. Nyuam qhuav tsis hnov nkawd sib ceg tau peb hnub xwb, tiam sis rov qab hnov sib ceg tuaj zoo li cua daj cua dub uas los tag los dua li. Thaum twg sib ceg tuaj ces vaj tse ntsoog tag li ntag. Ib tsam zoo siab ces vaj tse twb piam tag mas rov kho. Yus kho kho tag yus zoo siab, xav ntshe kho kho tag yuav tsum cas no, kho thaum siab nqig ib pliag siab chim tuaj rov ua nws piam dua tuaj li ntawd. Ces yog ua txij ua nkawm yog zoo li no ces nws tsis yog lub ntuj tshiab li na. Es neb yog lub ntuj tshiab rau yus tus txij tus nkawm es ua lub neej kom zoo mog, amees. Ua lub neej kom zoo rau yus kev txij kev nkawm, ua lub neej kom zoo rau txoj kev uas ua zoo.